Koj puas yog ib tug uas ntau zaug koj muaj txoj kev nyuaj siab rau hauv koj lub siab, koj khaws txhua tsav txhua yam rau hauv koj lub siab, koj tsis pom qab yuav piav rau leej twg li lawm, koj tsis pom qab yuav muab koj txoj kev nyuaj siab ntawd coj mus tso pa txo siav rau qhov twg. Ntau zaug koj twb xav tias yog muaj ib tug neeg mloog koj ntshe koj yuav mus tham rau nws, koj yuav mus piav rau nws hais tias koj nyuaj siab npaum li cas. Tiam sis ntau zaug koj tsis pom qab yuav mus piav rau leej twg es koj muab khaws cia rau hauv koj lub siab. Es muaj neeg nug koj hais tias, cas zoo nkaus koj yog ib tug neeg tsis muaj qhov xum li, puas yog koj nyuaj siab, koj ntxhov siab dab tsi? Tiam sis koj kuj tham tsis tau rau leej twg li. Ntau zaug koj quaj ib leeg, koj nyob, koj tu siab rau koj tus kheej koj lub neej, koj tu siab rau ib puag ncig, tu siab rau txhua tsav txhua yam uas nyob hauv koj lub neej rau koj tus kheej. Tus phooj ywg, hnub no kuv xav los txhawb koj lub zog, thiab kuv ib txhawb kuv lub zog tas li hais tias txhua yam txhua tsav hauv lub ntiaj teb no ces peb yuav tsum tau ntsib nws txhua txhua hnub. Tiam sis seb koj yuav daws koj qhov teeb meem ntawd li cas. Thaum yog koj tsis vais tiag tiag lawm, pais tham rau ib tug koj ua ib cai tau, mus lab npais rau nws, mus quaj plois tej ntawd kom tag los. Thaum koj plois tej ntawd tag los lawm yuav ua rau koj muaj kev kaj siab lawm ntau tuaj. Tiam sis koj yuav tsum nrhiav tus uas koj ua ib cai tau, tus uas koj tso siab tau hais tias nws yuav tsis coj koj qhov teeb meem ntawd mus hais ntxiv. Yog hnub no koj tsis tso qhov ntawd tawm mus, koj tsis muab yam uas muaj mob nyob hauv koj lub siab ntawd tso tawm mus, ces koj yuav rais mus ib tug neeg uas mob loj xwm xauj los yog ib tug neeg uas yuav ntsoov, yuav lub ntsej muag yuav mluas yuav ntsoov mus tag koj sim neej li os tus me phooj ywg. Txhob cia qhov ntawd ua rau koj dhau mus ib tug neeg uas tsis muaj qhuam xum. Nyob rau lub ntiaj teb no muaj txhua tsav txhua yam uas puv npho, muaj txhua tsav txhua yam uas zoo. Nws tsis tau muaj yam uas koj pom hais tias cas yuav phem luaj, cas tus no ua rau kuv mob luaj, ua cas tus tod tsis nkag siab kuv, tus pem tsis nkag siab kuv li. Tus phooj ywg, hnub no yog tsis muaj leej twg nkag siab koj, tsuas yog koj tseem nkag siab koj tus kheej xwb ces yog qhov zoo tshaj plaws lawm los. Peb yuav tsum sij hawm los hlub peb tus kheej, txhob ua phem rau peb tus kheej ntxiv lawm. Ok, yog li ntawd peb yuav tsum xyaum los haij kam nplees cai rau peb, peb thiaj li yuav tawm mus haij kam nplees cai tau rau lwm tus na.